Ababaka baitu abari omu paramenti omu ishengyero ry'eihanga ahabw'emirimo egi barikukora kwonka ku tuhika omu paramenti ninka omu ishengyero nikiba kirungi okureeba ngu mwakwatagana ebibiina mwabita aha rubaju mwareeba enshonga ezi affectinga abantu ba Uganda. Ku tukuhika aha omu paramenti nituba turi ababaka ab'eihanga. Nobaasa kuba waruga Kasese ninka waruga Bushenyi oba waruga Mbale oba waruga Amuru kwonka ku okuhika aha noba national legislator ekirikumanyisa ngu ebizibu ebiri omu Uganda yoona oyine kuba nobimanya kandi oyine kuba no contributinga oku providinga solutions ez'ebyo ebizibu. Haza nikiba kirungi nakyo ku okuhika aha okareeba ngu Wakora ekirikukubasika okureeba ngu ebibiina tibyo byaba driving force yaawe omu legislative agenda. Abakyara aba UWOPA nitubashaba ngu babe ekyokureberaho ekya good leadership nti nobu baraba bari omu bibiina ebitari bimwe kwonka kubakuhika aha bakwatanise barwanire hamwe ahabw'okuba ebizibu ebi twine tibishoroora omu bibiina. Abari omu nrm, abari omu UPC, abari omu Alliance, abari omu DP, itwena n'abari omu NUP ebizibu byaitu ni bimwe. Ku okuhika omu marwariro hakaba hatariyo emibazi n'aba nrm tibakukishangayo. Ku okuhika omu mashomero enyegyesa y'abaana baitu ekaba eri mbi n'abari omu nrm tibakutunga abeegyesa ab'omutaano. So nikiba kirungi nywena ku mukukwatanisa hamwe mukareeba ngu mwarwanisa embeera mbi ei twine omu ihanga, mukakorera hamwe okureeta amateeka agariiha omuntu wa butoosha omu bworo n'okureeba ngu eihanga ryaitu ryagyenda omu maisho. Kandi ebi byona mubikore murikumanya ngu mwine n'amaka ahu murikuruga. Otakiija obwire bwona okabumarira omu paramenti, okeebwa ngu oine abaana, okeebwa ngu oine omushaija ninga omukyara, okeebwa ngu oine abanyabuzaare nabo obu oine okureeberera kandi okamanya ngu nabo obatungire obwire. So abandi tibakwijuka ngu ku okuhika aha akaba memba wa paramenti, abakumuronda omu karuuru ou baragira ngu nkaaha twara Naaza kugaruka omu ka yeeye haza ku araahika yaamara kugishenya naahika hi? So nikiba kirungi ku okuza omu ofiisi okamanya ngu waakora emirimo gya ofiisi kurungi kandi okagikora gye n'omutima gumwe kwonka orikumanya ngu oine famire nayo oine okugifaho. Barasinga emirimo yaawe orikumanya ngu na famire nayo waagifaho, orikumanya ngu na Ruhanga waawe tiwaamweba. So abamemba baitu ba parliament nitubashaba emirimo ei murikukora mumanya ngu n'emirimo ey'okutwara eihanga ryaitu omu maisho t'emirimo ey'okutwara kandi okutugaruza enyima tukaruga aha muramwa nk'abantu.